Hola, hola, mi gente guapa. ¿Cómo están el día de hoy? Espero que de maravilla. Aquí estoy yo, trayéndoles un vídeo que sé que les va a encantar, sobre todo si son tan fans como yo de una de las parejas más icónicas de la televisión turca, Kerem Bürsin y Hande Erçel. Sí, esos dos que nos robaron el corazón en Senkalkapm, o como la conocimos por aquí, Love is in the air. ¡Ay, qué recuerdos! Todavía suspiro al pensar en esos momentos mágicos que nos regalaron. Hoy vamos a hacer algo divertido, algo que sé que muchos de ustedes han pensado al verlos en pantalla o incluso al ver fotos suyas. Vamos a hablar de esas canciones, esas melodías pegadizas, esas letras que nos hacen pensar inmediatamente en Kerem y Hande. Esas canciones que si los tuviéramos enfrente gritaríamos a todo pulmón. Porque sí, hay canciones que simplemente capturan la esencia de una relación, de un amor, de una química tan especial como la que ellos dos tenían. Una química que trascendió la pantalla y que para muchos de nosotros se convirtió en una obsesión sana, lo admito. Pero antes de empezar a desvariar con música y recuerdos, quiero pedirles un favor enorme. Si aún no se han suscrito al canal, este es el momento. Activen la campanita para que no se pierdan ninguno de nuestros vídeos. Tenemos contenido nuevo cada semana, lleno de chismecito, análisis de series y mucha diversión. Y por supuesto, si les gusta este vídeo, déjenme un like para saber que quieren más contenido así. Ahora sí, vamos a lo que vinimos. Preparen sus audífonos y abran sus corazones, porque nos vamos a sumergir en el universo musical de Kerem y Hande. La verdad es que pensar en Kerem y Hande para mí es pensar en muchas emociones juntas. Es recordar esos momentos de tensión romántica, esas miradas que lo decían todo, esas sonrisas cómplices y esas situaciones un poco alocadas que vivían sus personajes. Y hay canciones que de alguna manera logran encapsular todo eso. No sé si a ustedes les pasa, pero a mí hay ciertas canciones que me transportan directamente a escenas específicas de la serie, a esos momentos en los que el corazón se me aceleraba y no podía evitar sonreír como una tonta. Y es que la música tiene ese poder mágico, ¿no creen? De evocar recuerdos, de despertar emociones, de hacernos sentir más vivos. Una de las primeras canciones que me viene a la mente, y que creo que describe a la perfección esa etapa inicial de su relación, es I Want You to Know de CDFT Selena Gómez. Sé que es un clásico, pero es que esa energía, ese ritmo electrónico, y sobre todo, la letra que habla de querer que la otra persona sepa lo importante que es, me recuerda mucho a cómo Eda comenzó a ver a Serkan de una manera diferente, a cómo poco a poco se fue enamorando de él. ¿Se acuerdan de esas miradas furtivas en la oficina, de esos roces accidentales, de esas conversaciones llenas de indirectas? Pura tensión romántica. Esos momentos en los que sabías que algo estaba a punto de explotar, pero no sabías cuándo ni cómo. Y esa canción captura justo esa sensación, ese deseo de conexión, esa necesidad de expresar lo que sientes. Además, Selena Gómez le da un toque juvenil y fresco que encaja perfecto con la personalidad de Eda al principio de la serie. Luego, cuando la relación de Eda y Serkan empieza a tomar un rumbo más serio, cuando ya no pueden negar lo que sienten el uno por el otro, siento que una canción que encaja perfecto es Perfect de Ed Sheeran. Sí, sé que es otra canción súper conocida, pero es que la letra es tan romántica, tan sincera, tan llena de amor verdadero, que no puedo evitar pensar en ellos. Esa idea de encontrar a alguien con quien te sientes completo, con quien puedes ser tú mismo, con quien quieres pasar el resto de tu vida, eso es totalmente Eda y Serkan. Piensen en esas escenas en las que se confesaban su amor, en las que se prometían estar juntos para siempre, en las que se protegían y se apoyaban mutuamente. Perfect es la banda sonora ideal para esos momentos. Además, la melodía suave y dulce de la canción me transmite esa sensación de calidez y seguridad que ellos dos se daban mutuamente. ¡Ay, el amor! Ed Sheeran entendió el amor verdadero, eso sí. Pero no todo es miel sobre hojuelas, ¿verdad? Eda y Serkan también tuvieron sus altibajos, sus momentos de duda, sus peleas y reconciliaciones. Y para esos momentos más dramáticos, más intensos, creo que una canción que le viene como anillo al dedo es Someone Like You de Adele. Sé que es una canción triste, pero es que esa letra que habla de un amor perdido, de un corazón roto, de la dificultad de dejar ir a alguien a quien amaste profundamente, refleja muy bien esos momentos en los que Eda y Serkan se separaban, ya sea por malentendidos, por terceros o por decisiones propias. Recuerden esos silencios dolorosos, esas lágrimas contenidas,
esas conversaciones difíciles en las que tenían que decirse adiós. Adele, con su voz desgarradora, pone la banda sonora a esos momentos de sufrimiento. Además, la voz potente y llena de sentimiento de Adele le da a la canción una intensidad emocional que me hace pensar inmediatamente en esos momentos de dolor y sufrimiento que vivieron los personajes. Y aunque es una canción triste, también tiene algo de esperanza, ¿no creen? La esperanza de que algún día podamos encontrar a alguien que nos ame de la misma manera en que amamos nosotros. Ahora, dejando un poco de lado el drama, quiero hablar de esas canciones que me recuerdan a los momentos más divertidos y desenfadados de Kerem y Ande. Esos momentos en los que se reían a carcajadas, en los que bromeaban y se hacían travesuras, en los que simplemente disfrutaban de estar juntos. Para esos momentos creo que una canción que encaja a la perfección es Happy de Pharrell Williams. Sí, esa canción que te pone de buen humor al instante. Y es que cuando veo a Kerem y Ande juntos, no puedo evitar sonreír. Su energía es contagiosa, su química es innegable y su felicidad es palpable. Recuerden esas escenas en las que bailaban juntos, en las que hacían tonterías, en las que se olvidaban de todos sus problemas y simplemente se dejaban llevar por la alegría del momento. Happy es la canción perfecta para celebrar esos momentos de pura felicidad. Además, el ritmo alegre y pegadizo de la canción me transmite esa sensación de libertad y diversión que ellos dos parecían tener siempre que estaban juntos. Quiero esa felicidad en mi vida. Pero también hay canciones que, aunque no sean tan obvias, me recuerdan a su relación. Por ejemplo, pienso en Closer de The Chainsmokers Ft. Halsey. No es una canción romántica en el sentido tradicional, pero habla de esa atracción irresistible, de ese deseo de estar cerca de alguien a pesar de las diferencias y los errores del pasado. Y creo que eso describe muy bien la relación entre Eda y Serkan. Tenían personalidades muy diferentes, cometían errores, se lastimaban mutuamente, pero siempre terminaban volviendo el uno al otro. Había una fuerza invisible que los unía, una conexión que no podían negar. Y esa canción captura esa sensación de magnetismo, de atracción inevitable. Y ya para finalizar con esta lista de canciones que me hacen pensar en Kerem y Ande, quiero mencionar una canción que creo que representa a la perfección la evolución de su relación, desde el primer encuentro hasta el final. Esa canción es A Thousand Years de Christina Perri. Sé que es una canción muy utilizada en bodas y momentos románticos, pero es que la letra es tan hermosa, tan llena de esperanza y promesa de un amor eterno, que no puedo evitar pensar en Eda y Serkan. Esa idea de amar a alguien por 1000 años, de esperarlo y encontrarlo una y otra vez, me recuerda mucho a la historia de amor de estos dos personajes, que superaron obstáculos, pruebas y desafíos para finalmente estar juntos. Piensen en el final de la serie, en su boda, en la promesa de un futuro juntos. A Thousand Years es la banda sonora perfecta para ese final feliz. Además, la melodía dulce y emotiva de la canción me transmite esa sensación de que el amor verdadero puede superar cualquier cosa. Lloré a mares con esa canción. Por supuesto, podría seguir hablando de canciones que me hacen pensar en Kerem y Ande durante horas, pero creo que ya les he dado una buena muestra de lo que tenía en mente. Podríamos hablar de canciones turcas que también encajan perfecto, o incluso de canciones que reflejan los momentos de amistad y apoyo que tenían con los otros personajes de la serie. Hay tanto material. Pero antes de despedirme quiero aclarar algo, estas son solo mis opiniones personales, mis interpretaciones de lo que estas canciones significan para mí en relación a ellos. Cada uno de ustedes puede tener sus propias canciones favoritas, sus propias asociaciones y recuerdos. Y eso es lo que hace que esto sea tan divertido. La música es subjetiva, y lo que a mí me transmite una cosa, a ustedes les puede transmitir otra completamente diferente. Y eso está bien. Lo importante es que la música nos conecte, nos haga sentir, nos haga recordar. Así que, en resumen, hoy hemos hablado de esas canciones que nos hacen pensar en Kerem Bürsin y Hande Erçel, esas canciones que si los tuviéramos enfrente gritaríamos a todo pulmón. Hemos recordado momentos icónicos de su relación, desde la tensión romántica inicial hasta los momentos más dramáticos y divertidos. Y hemos visto cómo la música puede ser una forma poderosa de expresar nuestras emociones y conectar con otras personas. Y sobre todo, hemos reafirmado nuestro amor por esta pareja que nos robó el corazón. Muchísimas gracias por haber visto este vídeo hasta el final. Espero que les haya gustado tanto como a mí me gustó hacerlo. Me encanta compartir mis pensamientos y opiniones con ustedes, y saber que hay personas que comparten mis mismos gustos e intereses.
Ustedes son lo máximo. Ahora sí, llegó el momento de interactuar. Me encantaría saber cuáles son esas canciones que ustedes gritarían al pensar en Kerem y Ande. Déjenmelas en los comentarios, quiero ampliar mi playlist. También me gustaría saber qué les pareció este vídeo, si les gustaría que hiciera más contenido de este estilo, y si tienen alguna sugerencia o petición para futuros vídeos. ¿Les gustaría que analizáramos otras parejas de la televisión turca? ¿O que habláramos de otros temas relacionados con Love is in the air? Las ideas son bienvenidas. Y por último, pero no menos importante, quiero recordarles que le den like a este vídeo si les gustó, que lo compartan con sus amigos y familiares, y que se suscriban al canal si aún no lo han hecho. Su apoyo es fundamental para que pueda seguir creando contenido para ustedes. Así que ya saben, manito arriba, compartir y suscribirse. Les mando un abrazo enorme, lleno de energía positiva. Nos vemos en el próximo vídeo. Adiós. Y recuerden, el amor está en el aire y en la música. Besitos.